Шәаабеит Еҵәаџьаа рашҭахь ателехәаԥшцәа, Еҵәаџьаа хәыҷқәа, агәыԥқәа Ԥанаҩ, Абрыскьыл. Ҿыц ҳалагоит аицлабра ателехәаԥшратә дырраҭара Еҵәаџьаа. Аицлабра Еҵәаџьаа аԥҟаррақәа рҽырмыԥсахӡеит. Еицлабуеит ҩ-гәыԥк, агәыԥ иалахәуп быжьҩык, ирзықәгылоуп бжьы-зҵаарак. Ииашоу аҭак азы иранашьахоит еҵәак. Аицлабра анҵәамҭаҿ еиҳа ирацәаны аеҵәа зырҳаз игоит аԥхьахә, агәыԥ аиааиуеит. Иахьатәи аицлабра изкуп аԥсуа лирик, аԥсуа поезиа ерцахә еиԥш иахагылоу, зажәа адунеи иахыҵәахьоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Аицлабра ахаҭа ҳалагоит сентиабр мзазы, уи иалахәхоит Аԥсны араионқәа зегьы. Иахьа Еҵәаџьаа иаҳҭоуп агәыԥ Ԥанаҩ, аԥхьагыла Алмас Шьалашьаа. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәбааит, ҳара ҳгәыԥ иахьӡуп Ԥанаҩ. Ҳара ҳгәыԥ иалоуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Пкин Ариханда, Қриа Нина, Шьалашьаа Алиса, Адлеиба Иана, Џьопуа Милана, Инаԥшьба Владислав. Иҭабуп. Уажәы ишәсырдыруеит агәыԥ Абрыскьыл, аԥхьагыла Адгәыр Амԥар. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, ҳара ҳгәыԥ иахьӡуп Абрыскьыл, ҳара ҳгәыԥ иалоуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 аҵаҩцәа Касланӡиаԥҳа Сариа, Аҳәԥҳа Ҳауида, Бигәааԥҳа Милена, Каҷабааԥҳа Марица, Мшьелиаԥҳа Асҭанда, Шамба Леон. Иҭабуп идуӡӡаны, есымша дыҟазароуп анаԥшҩы, Еҵәаџьаа рашҭаҿы иҟоуп аӡбаҩцәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Паата-иԥа Какоба. Алитератураҭҵааҩы Ӡифа Габниаԥҳа. Аилахәыра А-Мобаил ахаҭарнак Леуан Лагәлаа. Апроект Еҵәаџьаа автор Инна Ҳаџьымԥҳа. Актәи аицлабра «Ажәа». Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа рыхьӡқәа игәцаракны ҳрыԥхьоит. Шәахәаԥш аекран. Ҳгәыла исеиҳәон, дад уаҳҭаа, Кофҭа шкәакәа, Сыԥшаалас, Уарада, Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә, Оса зхьыкәырбааишь иҳәеит, Аҳәачаԥа. Азҵаара. Иарбан ҩымҭоу абарҭ рҟынтә Баграт Шьынқәба авторс дызмам? Аамҭа нҵәаанӡа аҭак акласс ӷәы ианышәҵароуп. Минуҭк аамҭа шәымоуп. Аамҭа нҵәеит, ҳарзыԥшуп аҭакқәа, иаҳшәырбап. Иҭабуп, иаҳбеит, уажәы ажәа раҳҭоит аӡбаҩцәа. Араҟа иаҳбоит агәыԥқәа рыҩбагьы, Ԥанаҩ алахәылаҩцәагьы, Абрыскьыл алахәылаҩцәагьы ииашан аҭак шанырҵаз. Ари даараӡа ҳгәы ҟанаҵоит, ралагашьа бзиоуп. Уарада, ара Абрыскьыл агәыԥ инеиҵыхынгьы ианырҵеит, Уарада Гьаргь Чачба ишиҩымҭоу, аха еиҭазгаз Баграт Шьынқәба шиакәу. Еҵәак-еҵәак ранашьоуп аҩгәыԥкгьы. Агәыԥқәа Ԥанаҩи Абрыскьыли ироуит еҵәак-еҵәак. Абри алагьы ихҳаркәшеит актәи аицлабра, ҳаиасуеит аҩбатәи аицлабрахь, аицлабра аҳәамҭа. Баграт Шьынқәба жәлар рпоезиа аус адуланы ишьақәиргылеит апоема Ԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵеи Баалоуԥҳа Мадинеи. Шәахәаԥш аекран. Абыжь иишьцәа раҳәшьа заҵәы Баалоуԥҳа Мадина абыжь кәасқьак рықәцәаҿы дықәыртәаны дныҟәыргон, баҩ лашала ддырчон, нышә хьшәашәа лшьапы амбацызт, гәацыхьажәа лмаҳацызт, мрада дкаԥхон, мзада дкаҷҷон. Азҵаара абас еиԥш иҟоуп. Жәлар рҳәамҭаҿы уаҳа ишԥалыхьӡыз Баалоуԥҳа Мадина, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча ахаҵа афырԥҳәыс? Минуҭк аамҭа шәымоуп азхәыцразы. Аамҭа нҵәеит, аҭакқәа ҳшәырба. Иҭабуп, уажәы ажәа рымоуп аӡбаҩцәа. Араҟа аҩгәыԥкгьы ианырҵеит аҭак ииашаны, еиҭа аԥхьатәи азҵаара аҟны еиԥш, Абрыскьыл агәыԥ иара ари ажәа иахьырԥылаз ашәҟәгьы адырбеит, уи даараӡа ирџьушьартә иҟоуп. Агәыԥқәа рыҩбагьы аҭак иашан иахьыҟарҵаз азыҳәан еҵәак-еҵәак ранашьоит. Агәыԥқәа Панаҩи Абрыскьыли ироуеит еҵәак-еҵәак. Иҟалозар, азҵаарақәа раҳҭаргьы ҳҭахуп макьана. Уаҳа ишԥалыхьӡыз, ижәдыруама лара, иаҳарак ишԥалзырҳәоз? Жәлар рҳәамҭаҿы Баграт Шьынқәба иҿы акәымкәа ишԥалыхьӡыз уаҳа? Асланыхәа Ҿаша ҳәа имаҷӡаны илзырҳәон, џьара заҵәык ауп иахьану. Баалоуԥҳа Мадина. Иара дышԥеигеи, ԥҳәыс дышԥеигеи, Абрыскьыл, иҳашәҳәеи? Аҭак ииашан ианыҟашәҵа нахыс аеҵәа шәоуеит, уи азыҳәан шәҳаргәамҵӡом, аха шәдыррақәа ахьынӡанаӡо ҳбар ҳҭахуп. Ԥҳәыс дышԥеигеи, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵа? Абрыскьыл? Дара рҩыџьагьы еибагаанӡа дара ԥхыӡла еибабахьан, еибакәхеибашьеит, насгьы иара, лара Баалоуԥҳа Мадина быжьҩеишьцәа раҳәшьа заҵә лакәын, иара, лара илыман ҵасыз ашҭа џьара ҽуаҩк дылбар акы аауеит лҳәон. Лара Ԥшқьаҷ-иԥа Манча дааиаанӡа цәалашәарак лоун, ашҭа дҭалаанӡа акы аауеит лымҳәакәа аӡә даауеит лҳәеит. Иара абас иҟалеит дара рҩыџьагь реибагара. Иҭабуп даараӡа. Аԥанаҩ ҳзацышәҵома, уаҳа акрышәгәалашәома иацу ҳәа? Иара дара абрагь еицәажәоит, ажәа лниҵоит, деигарц игәы ишҭоу, лара дақәшаҳаҭхоит, еснагь лахь имҩахыҵуаз асасцәа анааилак, лара дырԥылаӡомызт, даҽаӡәы нас иалҳәан дылԥыларц, аха абра Ԥшькьаҿ-иԥа Манча данааи, лара ҽаӡәы иамҳәакәа диԥылоит. Ибзиоуп, нас ишԥанҵәеи абри ажәлар рҳәамҭаҿгьы? Иара Баграт Шьынқәба убыс еиԥш иҩит, даҽаӡәызар сара истәуп иҳәаргьы ҟалон, даара аус адиулахьан. иқәгылеит, аха анҵәамҭақәа еиԥшуп, ишԥашәгәалашәо анҵәамҭақәа? Баграт Шьынқәба ианиҵаз анҵамҭаҿын Баалоуԥҳа Мадинеи Ԥшькьаҿ-иԥа Манчеи фырхацәаны иаарԥшуп, дара иаҳбоит ҳара ара Ԥшькьаҿ-иԥа Манча ифырхаҵара аибашьраҿы ихы иааирԥшуаз, иара ахәра ӷәӷәа аниоу, лара Баалоуԥҳа Мадина иара иҭыԥ аанылкылоит, иара имаҭәақәа лышәҵаны, иҽы дақәтәаны дцоит еибашьра, лара илылшоит, лара лыжәлар ргәы ҭганы аиааира лгартә еиԥш. Иҭабуп даараӡа. Еҵәаџьаа рашҭаҿ аеҵәақәа акуеит, ҳаԥшуп еҵәаџьаа ҳзеизызго ҳәа. Абри ала ихыркәшоуп аҳәамҭа, ҳаиасуеит анаҩстәи аицлабрахь, аицлабра «Аҵас». Уажәы ижәбоит Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ахаҳә иҩса» ацыԥҵәаха. Шәахәаԥш аекран. Уи аҵыс аахагьежьылан, ахы ачқәырҭылра ырнаҭо-ааҭо, ҳашҭа агәҭаны иаатәеит. Сабду аԥсаатә илаԥш шнақәшәаз еиԥш иааицәымыӷхеит, аԥсаатә мышьҭацәгьа имҩа ихнаҵәазшәа иԥхьаӡеит. Ашырҳәа саақәҵәиаан, ҵыԥх идырхыз ара сахьеиқәыз, ҿаҳәарак аалысхын, абжак схы иҭасырԥеит. Егьи иаанхаз саԥхьа инасԥыракны, ашьшьыҳәа аԥсаатә ахьтәаз шыҟоу сҿынасхеит. Амҩан иаашьҭысхит аԥырԥалыкьқәа аласкырц арыԥхь иахаҵаны исымаз акаҭ хаха. Ԥшьынаԥха сҳәазо, аԥсаатә сҽадысхалоит, иаацәырызгоит ари аԥсаатә аҳәынҷараан ирҳәоз ажәақәа. Аӷба ӡса-ӡсо иааскьоит, аџьыка хыш ҳзаанагоит. Сара аџьыка аӡбахә сҿакуп, аџьыка ахьыҟоу аҩсҭаа анеишьа имаӡам. Уажәы ара схарԥа сахьнеиуа, сыӷбо џьнашьап, исыцәшәарым. Аԥсаатә ахы ачқәырҭылра зны иааикәаԥсоит, зны иааилачуеит аҳаргь еиԥш. Азҵаара. Лаган аӷба асахьа иҭаны, иарбан ԥсаатәу иҳәынҷарц дзышьҭоу? Минуҭк аамҭа шәымоуп. Аамҭа нҵәеит, аҭак ҳшәырбароуп. Ибзиоуп, иаҳбеит. Уажәы ажәа рымоуп аӡбаҩцәа. Аԥхьаӡа ибзианы ҳшааиуаз, уажәшьҭа ҳазҵаарақәа цәгьахо иалагазар ҟалап, аҩ-гәыԥкгьы иадырҵаз аҭакқәа иашаӡам. Аҩымҭа шәаԥхьеижьҭеи акыр ҵуазар ҟалап, ишәгәаласыршәоит. Ара дзеиҩаӡоз, дыззышәарыцоз аҵыс иахьӡуп ашамыхьажь, ҽакалагьы ирҳәоит абжьобжьик ҳәа аԥсуаа. Аеҵәақәа ҳазрыҭаӡом. Ԥанаҩаа ҳрызҵаа, изахьӡузеи абри «Ахаҳә иҩса» ҳәа, шәамыԥхьацкәа ҟаларым, усгьы ашкол аҿы шәахысуеит. «Ахаҳә иҩса» ҳәа иара ахәада ыҟоуп, убраҵәҟьа ахаҳә ҩсаны ишьҭоуп, убри ахәада азыҳәаноуп еиҳаракгьы иабдуи иареи раԥхьа ицны иахьнеиз аҵла уаҵәҟьа аҭәа ҵлагылан, убри амҵан уброуп абри аҭоурых ахьыҵнахуагьы, аҵыхәтәангьы иара убри аҭыԥ аҿоуп ишәҟәы кны Лаган дгылан ишынҵәо. Убри азыҳәаноуп абри ихәыҷра иадҳәалан иҟоуп, убри автобиографиатә роман иахьыҟоу раԥхьа убри «Ахаҳә иҩса» ала ахьӡиҵеит убри аҭыԥ азыҳәан. Ибзиоуп. Шәара Абрыскьыл акрацышәҵома «Ахаҳә иҩсаҿы» изызку, иаҳәо иара ашәҟәы «Ахаҳә иҩса»? «Ахаҳә иҩса» уи автобиографиатә шьаҭаҭан иҩуп. Уи злаҳбо ала, иара Баграт Шьынқәба даныхәыҷыз Лаган ҳәа иарҳәон, иара ахадара зуа ахаҿсахьагьы Лаган ихьӡуп. Иара убас уи «Ахаҳә иҩса» захьӡу ҳәа иацаҳҵар ҳалшоит. ахаҳәаҩса ҳәа иара раԥхьаӡа ахаҳәаҩса атәы Лаган иахьиаҳаз иабду Бежьан иҟынтәи иоуп, иара ахәадахьы дхеигалан изеиҭеиҳәеит, иара Бежьан излеиҳәаз ала, ари ахәада Абрыскьыл гыларҭас, ԥсшьарҭас иман, иара уа дхалалон, иԥсы ишьалон, аха ҽнак аԥааимбарцәа уи ахәадаҿы иԥсы шишьоз гәарҭан, дырҳәыԥкырц иалагеит, аха иаргьы игәеиҭан уи аамҭазы аԥша гылеит, аԥааимбарцәа дрымкырц азыҳәаны иара ахаҳә ыруаӡа иргәыдиҵеит. Аха иара еиликаауан ахаҳә иагьа ихараны иуршәыргьы, ашьҭахьҟа ишыхынҳәуаз аҟынтә, ахаҳә ылбаанӡа иара аҳәа ихы инадиҵан, ахаҳә аҳәа инаҿакшан, ҩыџьара еиҩшеит. Зхы ларханы иаанхаз ахаҳә азбжа иара Абрыскьыл ишиҳәаз еиԥш, ҳашьҭахьҟа иаанхаз ауп иҳәеит, зхы ҩарханы иаанхаз ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп иҳәеит. Иара убри азыҳәангьы иара асимволра ҵакы амоуп, иара ахаҳәаҩса. Ҭабуп, даараӡа, даараӡа шәҭакқәа ибзиоуп. Уаҳа иаҳзацышәҵозеи? Араҟа ахаҳәаҩсаҿын ҳара иаҳбоит Лаган даныхәыҷыз иабду иҵасқәа ширҵоз. Ара далагалоуп иара иабду Бежьан. Бежьан ара иара дрықәныҟәоит даара аԥсуа ҵасқәа. Иара имаҭа Лаган иҭахын абри аԥсуа ҵасқәа ила иааӡарц. Иара ирҵон аламыс, апату аиҳаби аиҵби. Даара имаҭа изҳар иҭахын, пату иқәны иқыҭаҿын. Ирацәоуп ара иара ахаҳәаҩсаҿы иалагало даара аԥсуа ҵасқәа. Иара иан, нас иара аҩнаҭаҿын ахәыҷы аҷкәын иара иакәын иаҟаз иара заҵәык, убри аҟынтәи даара дихӡыӡаауан, акыр ихьыр ҳәа дшәон азыҳәан лара маҷк илцәымӷын абри иабду, нас аҵасқәа анирҵоз, иаҳарак абри ашәарыцашьа, ахысшьа, ацәҟьа кыдҵаны, аха иара иабду нас дацәшәаӡомызт, имаҭа иара дидкыланы диааӡон, иҵасқәа, нас амилаҭ аҵасқәа зегьы идыруазарц иҭахын, ила иааӡон. Иара даныхәыҷыз Кәаршьап ҳәагьы иарҳәон, нас. Аи, ибзиоуп, уи еилаҳкааит. Абас ала ихҳаркәшеит аицлабра аҵас аеҵәақәа рыда, аеҵәақәа агәыԥқәа ирмоуӡеит. Уажәы ҳаиасуеит анаҩстәи аицлабрахь, адгьыл. Баграт Шьынқәба ибаллада «Аҿырпын». Хшыҩзышьҭра аҭаны шәахәаԥш аекран. Уаҵәы захьӡыз рҽеибыҭа, аби аԥеи иманы, ашьха шыҟаз иалҵт рқыҭа, рырахә раԥцаны, ацәҳәырашьха ашьха ҭгәаара иазцон, ахымш рзы иааԥсы икара иҩхалеит дара. Азҵаара: иарбан шьхоу изызцоз аби аԥеи, иарбан ажәоу ибжьажьу? Минуҭк аамҭа шәымоуп. Аамҭа нҵәеит, аҭак ҳшәырба. Қәабчара. Азҵаара мариан, ус ами? Иабаҟоу Қәабчара ашьха? Ижәдыруама? Иҟалаз, ҳҳәап, Аԥанаиа ҳашәҳәеи ашьха ишԥацеи, иҟалази, инагӡаны акәымкәа, ахҭыс. апроект уа иаҳнарбоит, хаҵеи ԥҳәыси рымацара иҟоуп, кыр шықәса хәыҷы дрымаӡам, аха аҵыхәтәан ахәыҷы данраулакгьы убри ҽнак зны иаби иареи ашьхаҟа ицоит, абри Қәаԥчара ҳәа изыхьӡу ахь. Убрахь иахьцо машәырны аҷкәын аҿырпын алхра дахьцо иаб изымдырӡакәа мшәы зчаны деихсуеит, дишьуеит. Ҭабуп, ҭабуп, ибзиоуп, даара ибзиоуп шәҭак. Абрыскьыл, нас убри ашьҭахь аб иҟаиҵазеи, иаҳҳәап, машәырла дицәҭахеит, аб иҟаиҵазеи? Аб ари даара игәы иалсит, иара иҟаиҵара дақәымшәеит, иара аҿырпын аашьҭихын, иԥсыз иԥа дихатәаны аҿырпын аҳәара далагеит, иара убыс ишеит, абгьы дыԥсуеит, нас аби аԥеи ирхылаԥшуаз иаанхаз ианааша ала мацара акәын. Иҭабуп даараӡа, балладоуп, ҳәарада, алахь еиқәуп, аха Ҷлоутәи ашьхақәа акрышәдыруама шәара уаҳа, Қәаԥчара, нас ишәыздырӡом иахьа, аха Абрыскьыл ижәдыруама Ҷлоу иаҟоу ашьхақәа? Ҷлоу иаардыруазар акәхап. Панаҩаа иҳарҳәааит, нас, Панаҩаа роуп азҵаара иаҳа изықәнаго. Ашьхақәа шәымоу уара? Ишԥаҳамам, иара ҳгәыԥ ахьӡгьы Панаҩ, уигьы ашьхақәа иаҳа ирылыҳәҳәо иҟоу руак ауп. Иабаҟоу уи, иазааигәоума, Ҷлоу иазааигәоума? Ҷлоу иахагылоуп уҳәар ауеит, уантәи аӡыхьқәа, аӡқәа ирацәаны рхыҵырхуеит, иара убриоуп еиҳаракгьы. Убриоуп еиҳарак зыхьӡ шәдыруа, усума? Усоуп. Аиеи, бзиоуп, иҭабуп. Агәыԥқәа Панаҩи Абрыскьыли ииашаны аҭакқәа ҟашәҵеит, убри аҟнытәи шәыҩ-гәыԥкгьы еҵәак-еҵәак шәанаҳәшьоит. Еҵәак-еҵәак роуеит. Ихаркәшеит аԥшьбатәи аицлабра «Адгьыл». Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аицлабрақәа хԥа. Шәҽырзышәшәала агәыԥқәа, аеҵәақәа. Аицлабра «Асахьаҩыра». Игәцаракны шәазыӡырҩы Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа руак аҟынтәи ацыԥҵәаха. Ҳахәаԥшуеит аекран. Адиуан днықәтәан, ишьҭылхит ачамгәыр, лгәы лыжьжьагәышьап, ашәак ахылкыр. Ҭауадума, даамысҭоума сызҳәауа, ҽышьҭыбжьыла са дысдыруеит исзаауа. Шәнеиԥылақәа, даауеит, даауеит аҳ иԥа, ашҭа аҵыхәан иԥеиԥеиуеит ихҭырԥа. Илҳәоит, илыркьыкьуеит ашәа хапа, аха дыҟам, дҽыжәымҵит аҳ иԥа. Азҵаара абас ишьақәгылоуп. Иабантәи аауеи абарҭ ацәаҳәақәа, дызусҭада ачамгәыр иацызҳәо? Минуҭк аамҭа шәымоуп. Аамҭа нҵәеит, иаҳшәырба аҭакқәа. Иҭабуп. Иаҳбеит, уажәы ажәа рымоуп ҳаҭыр зқәу аӡбаҩцәа. Ахрашәа афырхаҵа хада дарбану ижәдыруама? Дыздыруада? Ҳаџьараҭ. Ҳаџьараҭ. Афильм ишԥахьӡу? Хҭырԥа шкәакәа. Аҷлоу ижәдыруама ари аҽы дақәтәан аӡыжь иалаԥалоз дызусҭадаз? Афильм аҿы. Аполлон Шьынқәба. Аполлон Шьынқәба. Уаҳа иҟази уа ахрашәаҿы, дзеиӷадаз, дзабашьуадаз Ҳаџьараҭ? Цаԥшь-иԥа Омар. Избан имикызи? Избан акәзар, Ӡаԥшь-иԥа Омар иара дҭауадын, дара анхаҩцәа, ну, ирызныҟәон рхы, дара анхацәа аладырҟәуан, насгьы иара Кьахьба Ҳаџьараҭ иҽы иара иҭахын игарц, насгьы иара Кьахьба Ҳаџьараҭ иабгьы дҭакны диман ашәахтә азыҳәаны, иара Кьахьба Ҳаџьараҭ иаҳа дахьфырхаҵа, нас ақыҭаҿы зегьы дрылукаауа дахьыҟаз, иара аисарақәа рҿынгьы аҭарчеи иахьныҟәыргоз еснагь иара даиааиуан Ӡаԥшь-иԥа иаԥхьа, убри аҟынтәи иара иҽы иаҳа ирлас иахьиуаз азыҳәан иҭахын абри аҽы иара итәхарц. Аҳа, бара Алехандра боуп, саҷҷаҳәа ицәажәоит, даараӡа иҭабуп. Абрыскьыл, абри Сырма хаҵа дымцаӡакәа дзыҟаз шәгәанала илԥырхагази? Акыраамҭа. Аишьцәа дрыхӡыӡон, аҩн ду лхагылан лара, зегьы лара иҟалҵон, ауаа неир, дрыцхраауан, дрыхӡыӡаауан, лара даараӡа лашьцәа рзын дгәаҟуан, сашьцәа акгьы рыгымхандаз ҳәа абас дхандеиуан. Ларгьы лыламыс аан, лыпату аан, лқьабзра, дара рҭаацәара даараӡа ибзиан. Илықәнагоз даамызт, иоума? Ааи. Усоума? Иҭабуп. Шәаҩ-гәыԥк шәзыҳәан зҵаарак сымоуп. Аԥсуа ԥсҭазаараҿы аҽы ҭыԥс иааннакылои, избан аҽы ауаҩы данацлакгьы изтәу аԥшәма хьымӡӷыс изышьҭихуаз? Убри азҵаара ҭакзаарц сҭахын. Даараӡа аҽы аԥсуааҿы даараӡа ҵас дуны иамоуп. Иара аҽы ауаҩы, аӡә иҽы дасыр, са дсысуеит ҳәа иԥхьаӡон аԥсуаа. Аҽы рыԥхьаӡон аԥсуаа. Аҽы раԥхьаӡа игылан аԥсуаа рзын, ауаҩы ишьа алан, ааи, убас ирыԥхьаӡон. Ауаҩы ишьа алоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, насгьы хыхьчагак аҳасабала ирыман ианакәызаалакгьы. Абызшәагьы ианыԥшуеит, иаҳҳәозар, нас, сҽеиласҳәоит рҳәоит аԥсуаа, уҽырҭынч рҳәоит, ауаҩы, нас, иаҟараны абасшәа иаҳбоит аԥсуаа. Иара абызшәа, нас, абарҭ аглаголқәа урыхәаԥшуазар, убарҭ, нас, ианыԥшуеит акыр. Саргьы, нас, ушьҭа амикрофон анышьҭысх, абас цәаҳәак салагоит, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба уажәы ҳазлацәажәо Ахра ашәа аҟынтәи, шәара инашәыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, еицырдыруа цәаҳәоуп. Жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом. Иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом. Ҭабуп. Даара ибзиоуп. Излеилыскааз ала? Азҵаарақәа раҳҭеит, аҭак ҟарҵеит, аха еҵәак-еҵәак шроуаз раҳамҳәаӡац, аҩ-гәыԥкгьы иранаҳшьоит еҵәак-еҵәак. Еҵәак-еҵәак. Агәыԥқәа ироуит еҵәак-еҵәак, ишәыдаҳныҳәалоит, ихҳаркәшоит абасала аицлабра асахьаҩыра. Агәыԥқәа анаҩс икыдаҳԥаауеит аеҵәақәа. Аицлабра аҭоурых. Ҳахәаԥшуеит аекран. Февраль 25, 1947 шықәсазы Баграт Шьынқәба дназлаз хҩык аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ирҩит ашәҟәы акоммунисттә партиа Ацентр комитет амаӡаныҟәгаҩ Кузнецов иахь. Уи иаҳәон аԥсуаа рзинқәа шҿаҟәоу, ркультура ԥырхага ӷәӷәа шамоу атәы. Азҵаара шәаҳҭоит абас: Баграт Шьынқәба инаҩс изусҭцәадаз ари ашәҟәы аҩра зыбзоураз? Аамҭа шәымоуп минуҭк. Аамҭа нҵәеит, ҳшәыҳәоит аҭакқәа ҳшәырбарц. Иҭабуп, уажәы ҳарзыӡырҩуеит аӡбаҩцәа. Ара ишәыдысныҳәоит, ари азҵаарагьы аҭак иашаны иҟашәҵеит, аха аеҵәақәа шәырҭаанӡа макьана ҽа зҵаарак сымоуп. Ишдыру еиԥш, аԥсуа жәлартә милаҭтә қәԥара иара ҭоурых ду амоуп, аха абарҭ зыӡбахә ҳәоу рыхҩык ирҩыз ашәҟәы, егьырҭ анаҩс иҟаз ашәҟәқәа раҵкыс иаҳагьы излашәарҭази, шәгәаанагарала? Ари азҵаара аҭак ус ашәҟәаҿы ианымзар ҟалап, аха шәазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ирласны аҭак шәзыҟамҵар, нас ишәыҵасҳәоит хәыҷык. Шәгәаанагарала иаҳагьы изшәарҭази дара рзыҳәан абри зыҩыз? Раԥхьа иргылан арҭ иацәыхараӡамызт арепрессиақәа анааз ауаа хганы ианыршьуаз, убри азыҳәан ара имшәаӡакәа рҩыз ашәҟәыҩра иара уиаҟара алҵшәа маузаргьы, аха раԥхьатәи шьаҿақәан абырҭ. Ари ашәҟәаҿы ишьҭыхын ԥшьызҵаарак еиҳарак ахадара зуаз, уи аԥсуа школқәа рыркра, аҩбатәи Аԥсныҟа ақырҭцәа, агырцәа рнырхара, аҭыԥ хьыӡқәа рыԥсахра, убас еиԥш иҵегьы авопросқәа, аиҳабыра аҭыԥқәа иашамкәа ршара, ари азҵаара ус акгьы амԥсахӡеит, аха раԥхьатәи шьаҿақәан убри Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан иалагалаз. Уи ишәҳәо зегь иашоуп, аха даҽакала шәазнеирц сҭахын абри азҵаара. Шәахәаԥш даҽазнык ианиҩыз ари ашәҟәы, 1957 шықәса. Сталин макьана иԥсы ҭан, Аԥсны, иашоуп. Аиеи, аша макьана ари ну, иахигартә еиԥш, рҭырхара ҟалар ауан, аха дара мшәаӡеит, убриоуп еиҳарак ахадара зуаз. Иашоуп, убри акәын аҭак саҳарц исҭахыз, Сталин иԥсы ҭан, анаҩстәи нас ашәҟәқәа, уи Сталин ишьҭахьоуп ианыҟаз. Азҵаара агәыԥ Абрыскьыл азыҳәан. Ажәлақәа анышәҵеит Шьаҟрыл Ӡиӡариа. Рыхьӡқәа, раб ихьӡқәагьы шәҳәар сҭахуп. Абрыскьыл. Агәыԥ Ԥанаҩ иҳарҳәозар? Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл, Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариа. Аферым. Иашоуп, даара, дара зусҭцәаз ҳашәҳәар зынӡа иссируп. Арҭ рыхҩыкгьы џьарак аус еицыруан абри ашәҟәы анырҩуаз, абни иаҿоуп ҳәа соуп, ус, аха дара рыхҩыкгьы усуҩцәан дара, ҳәынҭқарратә усуҩцәан, убри руаӡәк иацаҳҵар ауеит урҭ шҵарауааз рыхҩыкгьы. Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариа дҭоурыхҭҵааҩын, иара итәуп, урысшәала исҳәар ауеит, «Махаджирство и проблемы абхазской истории XIX века» ҳәа захьӡу ашәҟәы ҭижьит. Уа иаарԥшуп иаҳараӡак инырҭбааны 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы аԥсуа жәлар трагедиа дуӡӡан ирзыҟалаз амҳаџьыр анырҭбааны дахцәажәеит. Ажәлақәа анышәҵеит уи ашәҟәы ирҩыз знапы анырҵақәаз, убри аҟнытә аеҵәақәа шәаҳамҭар ииашаӡам, еҵәак-еҵәак аҩгәыԥкгьы шәанаҳшьоит. Аицлабра аҭоурых аҿы иҳауеит еҵәак-еҵәак, ҳаигәырӷьеит даараӡа. Аҵыхәтәантәи аицлабра акәалаԥ. Ара иҟалалар алшоит еиуеиԥшым азҵаарақәа акәалаԥ шанаҟынтә, аха уаанӡа иаҳҭахуп ҳамҭаҵас агәыԥқәа Ԥанаҩи Абрыскьыли шәеицхырааны, аӡә ииҳәо ҽаӡәы инациҵо, Баграт Шьынқәба иҟынтәи иаҳзеиҭашәҳәарц цыԥҵәахак. Ҳашәзыԥшуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц сымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿысгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп. Ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп. Ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам ашәа нҵәароуп. Ажәа иӡышуа изыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоу мшын еихсыӷьуп, уарлаҳәыртә еиԥш иара ҷыхьуп, иара гәыхьуп, иара хыхьуп. Ажәа шәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныхгьы лаӷырӡышоуп, ажәа ҭынчроуп, имзашашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Зегь ирзеиԥшу, зегь мыч ҳазҭо, амҩакьаҿ ҩ-хшыҩк еимаздо, изакәыҵәҟьоу нас ианаамҭоу, аҟәыӷақәа роуп избарҭоу. Ажәа, амалқәа зегьы рмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Иҭабуп даараӡа, шәаҳгәаԥхеит. Ари аицлабра иалаӡамызт, аха даараӡа ҳгәы иахәеит, игәаҳҭеит пату иқәҵаны аӡӷабцәа ишыдшәырҳәаз, аҭыԥҳацәа ишыдшәырҳәаз, даара иԥшӡаны шәаԥхьеит, Баграт Уасил-иԥа дышәзыӡырҩуазгьы игәы иаахәон даара. Уажәы ишысҳәаз еиԥш, аицлабра акәалаԥ. Аекран аҿы иҟоуп азҵаара ԥшаах. Ари атәылеи Аԥсни еидызҳәало рацәоуп. Акомпозитор Константин Ковач аԥсуа жәлар рашәақәа еизганы иҭижьит, уи алагьы еиқәирхеит аԥсуа жәлар ҳзы. Абыргцәа рансамбль Нарҭаа ари атәыла адунеижәларбжьаратәи афольклор фестиваль аҿы иранашьан Ахьтәы павлин, уи алагьы адунеи рыхьӡ ахыҵәеит. Баграт Шьынқәба аԥсшәахь еиҭеигеит Петиофи ирҿиамҭақәа. Ева Харшан еиҭалгеит Ацынҵәарах дара рбызшәахьы. Ааигәа ари атәылаҿы Петиофи иеиҭагаҩцәа раллеиаҿы Аԥснынтә инаргеит Баграт Шьынқәба ибиуст, шьҭа Петиофи имузеи аҿы игылоуп Баграт ду ибиустгьы. Азҵаара: иарбан тәылоу иара, иарбан бызшәоу Ева Харшани иахьеиҭалгаз Ацынҵәарах? Аамҭа нҵәаанӡа аҭак акласс ӷәы ианышәҵароуп. Аамҭа нҵәеит, ҳарзыԥшуп аҭакқәа, иаҳшәырба. Иҭабуп, иаҳбеит, уажәы ажәа рымоуп аӡбаҩцәа. Араҟа ари азҵаара ирзымариамзар ҟаларын, аҩ-гәыԥкгьы рҭакқәа иашаӡам. Ишыжәдыруа еиԥш, аԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, Ԥанаҩ агәыԥ ирдыруазар ахәҭан, дара рқыҭа иалҵыз, ишыҟалҵаз Баграт Шьынқәба ибаҟа, рҭаца, уи Венгриа игылоуп, иҩымҭа ахьеиҭагазгьы авенгр бызшәахьоуп. Аҩ-гәыԥкгьы аеҵәақәа ҳазшәыҭаӡом. Уаҳа ишәдырқәозеи, Баграт Шьынқәба, нас ҳаналага ус ҳаиԥырымҵырц азыҳәа иҩымҭақәа ишәгәаԥхозеи шәара, дасу хаҭала? Раԥхьа инаргылан Ацынҵәарах ауп зыӡбахә ҳҳәо, избанзар уи ароман аԥсуаа ҳзын мацара акәымкәа, Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегь ҳзыҳәан ҵак ду амоуп. Егьирахь ирацәоуп ипоезиаҿы ажәеинраалақәа ауаҩы игәаҟынӡа инеиуа, иаҳҳәап, абри изыԥхьаз ажәеинраала «Ажәа», ус еиԥш, нас «Мышкызны сыԥсы схыҵып», «Иҷлоу», убырҭқәа ажәеинраалақәа знык уанаԥхьалак ухаҿы иҭымҵуа иаанхоит. Ибзиоуп. Убасгьы сара даараӡа исгәаԥхоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иажәеинраала «Ахра» иалиааз, избанзар ари ажәеинраалаҿы иара даара ибзиан иааирԥшит аԥсуа жәлар еибашьроума, гәаҟрак иақәшәазар, абри ахра иалиааз аҵла еиԥш, убри аԥсҭазаараз ишықәԥоз убыс аԥсуаа иқәԥон дара, дара аԥсҭазааразы гәаҟрак иақәшәаргьы, убри иацәхьаҵӡомызт. Избанзар сара убри азыҳәаноуп саргьы убри ажәеинраала даараӡа исгәаԥхаз. Иҭабуп даараӡа. Сӡырҩуеит, ҳаҭамыз, Александра. Абра гәахәарак ҳаман, иҟалозар, азин ҳамазар, Баграт Шьынқәба даараӡа ирацәоуп иара иқыҭа ихҳәааны, иҳабла ихҳәааны ииҩхьоу ажәеинраалақәа, урҭ ирныԥшуеит иара даараӡа иқыҭа бзиа ишибоз, иқыҭа ибла шахыз, ҳара гәахәарас иҳамоу иоуп, нас иажәеинраалақәа убарҭ рҟынтә Иҷлоу иазку, иҳабла иазку иҳаԥхьар иҟалоз. Азин. Ибзиоуп, ибзиоуп, азин шәаҳҭоит. Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә, схәыҷра гарас иамаӡаз, саныҩеидас, сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз, ушьҭоуп саԥхьа уҷарыхәӡа, амза ҭәуп ишашаӡа, сыҩуеит, схәыцуеит са слахҿыхӡа, иаартуп сԥенџьыр ҟьаҟьаӡа, имҳәа-мырза рыхқәа еидкылан, Ерцахә назлоу сышьхақәа, сԥенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа, иаасықәыркит, уаҳа имхьаҳәит, са сгәы иҭаԥшуеит аҵанӡа, усгьы рҳәошәа слымҳа иҭаҩит, урҭ сышьхақәа ԥагьаӡа, уажәа ӷьызар, ус иӷьума, ҳарҩаш ҭрысқәа раҟара? Уажәа цқьазар, ус ицқьоума, ҳӡыхь казказқәа раҟара? Уажәа хшыҩҵак ҳаракума, Ерцахә ақәцә еиԥш ахара? Ҳашьхарашәа бжьахума, ҳашьхарашәа гәыџьбара? Ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакушәа џьара мчык, храк агәаҿы амахә раҳа, иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиааи, ахаҳә кәамԥа, иназгазеи уаҟа абри? Сыҭра зҳауа ашьха уарба иаҿыҵшәазар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоит уи злагылоу ахаҳә дацла иҟәыҷҷо. Иаҳа-иаҳа ирҵауло иалнацәаауеит уи злачо. Ашьанҵара, ахаҳәтә цара, алҩеиԥш аԥҭан аҿачу. Уи аҵла хәыҷ амацара қәԥароуп, хыхьчароуп изҿу. Аԥша нкылҟьо уашьхатәыла наанытә аџьқәа нхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәаҭыхла, ахра аҽадкылагәымшәо. Аԥса ҳарак гәыдымӡала иҵҩыр ашәыб ианаго, иҟоуп аҵла ишыҟац ала амч алшареи рыгәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьежьыз аблахаҵ? Ахра гәамоуп, ахра иалиааз, ахра иаласоуп адац. Даараӡа иҭабуп. Акызаҵәык зҵаарак сымоуп шәара шәахь. Иаҳҳәап, иахьа Баграт Уасил-иԥа даҳҭаазгьы, ииҩырц ишәҭахыз ҳәа шәара акыр шәазхәыцхьоума? Ҳара ҳаилацәажәан иаҳгәалашәеит иара Баграт Шьынқәба иабду Бежан иҭоурых, иара уи излаадыруа ала, иара иҭаацәара амҳаџьырра иақәшәеит, аха Бежан иԥшәма ԥҳәыси амҳаџьырра аҟынтәи иацәыбналеит. Ҳара ҳаилацәажәан ҳгәы иаанагеит, иара Баграт Шьынқәба иԥсы ҭаазҭгьы, дара Бежан иԥҳәыси иареи иаанрыжьыз рҭаацәа рҭоурых атәы иаҳа иара игәы излаанаго ала иаҳа дахцәажәаны, иаҳа еилыркааны дахцәажәаны иҩырц ҳҭахын. Иҭабуп даараӡа, еилыскааит, иҭаацәа рҭоурых шәаҳар шәҭахуп, ҳаргьы убри ҳазхәыцит иахьа. Панаҩ? Баграт Шьынқәба раԥхьа иргылан Аԥсны дшаҳдыруа ажәа зҟаза ҳәоуп. Убри иара иааиҩлакгьы, са сгәанала, абра иактәоу зегьы, игылоу зегьы ҳақәшаҳаҭуп, ииҩлакгьы ԥшӡаны, ихааны иҳадаҳкылоит, избанзар уи еиԥш ажәеинрааланы изыҩуаз маҷҩуп адунеиаҿ, иара Аԥсны мацара акәым, ус адунеиаҿгьы иагьиашангьы дрылагылоуп Аԥсны адагьы егьирахь атәым жәларқәа иреиҳау апоетцәа ҳәа дахьыԥхьаӡо убри. Дыҟазҭгьы ара иагьа еиӷьызгьы иҩуан, уи аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа еиӷьхозар акәхалак. Еилыскааит, аиеи. Уара, Алмас уами, уара аполитикахь уцарц угәы иҭоума? Иалухырц угәы иҭои? Ушьҭа усоуп. Уцәажәашьала еилаҳкааит, аиеи, ацарҭақәа зуԥшаауеит. Даараӡа иҭабуп. Иахьа ишаҳбо еиԥш, ҩ-школк еицлабуаз Ҷлоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху ашкол аҵаҩцәеи Аҟәатәи актәи аԥсуа школ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху ашколи иубартә иҟоуп шәышкол шәмырԥхашьартә адыррақәа шшәымоу, амала аеҵәақәа рыбжьбагьы шәгазгьы зынӡа ибзиан, аха хәбагьы иабаргәузеи? Хәба-хәба еҵәа жәгеит, ус анакәха, шәеиҭахеит. Уи бзиоуп, аӡәы иаҳа деиҵаны, даҽаӡәы деиҳаны акәымкәа, шәдыррақәа ахьеиԥшхазгьы, абригьы символк аҳасабала иҟалеит, ҩ-школк Баграт Шьынқәба ихьӡ зху, шәҩыџьагьы, шәыҩгәыԥкгьы адыррақәа шшәымаз аашәырԥшит. Ишәыдысныҳәалоит агәыԥ Ԥанаҩ, ишәыдысныҳәалоит агәыԥ Абрыскьыл, шәаԥхьаҟагьы иҵегьы Баграт Шьынқәба ирҿиара инҭырҳәацааны, еиӷьны, шәаԥхьа ишьҭоу аԥышәарақәа анааиуанӡа ирҿиамҭақәа иҵегьы ишәҵап ҳәагьы агәыӷра сымоуп. Ишәыдысныҳәалоит мҩамш. Ажәакала, иахьа аҩ-командагь аиааира ргеит, иаиааит. Ҳаҭыр зқәу аӡбаҩцәа, ишәгәаԥхама, ма ишәгәамԥхама иахьатәи ҳаиԥылара, ҳдырраҭара «Еҵәаџьаа»? Даараӡа ибзианы ахә сшьоит, насгьы иара иахьатәи актәи аицлабра Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиара иахьазкыз еиҳагьы аҵакы иарҵаулеит, иарҭбааит, аиҿкааҩцәагьы, ацхыраара ҟазҵазгьы, иалахәызгьы зегьы ирықәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Агәыԥқәа Ԥанаҩи Абрыскьыли ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ижәгаз аиааирақәа, аиааирақәа зегьы ирхадароуп аҩызара, шәҩызара ԥкымзааит, еснагь аҩаӡарахь аиааирақәа жәгааит. Иҭабуп даараӡа. Саргьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ахәылԥаз. Агәыԥқәа шәиааит ҳәа иԥхьаӡоуп, иҳаԥхьаӡоит. Аԥсуа жәлар ииааит ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар абас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы ду ҳара дахьҳамаз, дахьҳамоу уажәгьы. Ара аӡбахә анышәҳәоз зегьы иреиҳау арҿиамҭақәа мамзар ишәгәаԥхо, сара ҷыдала ишәыдызгалоит амҳаџьыраа ргарашәа. Убри аӡбахә шәымҳәаӡеит, аха агәра згоит ишыжәдыруа ибзиангьы. Аҿар, уажәтәи аҿар аиааира ргеит ҳәа сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу адырраҭара ахьыҟоу. Иҭабуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Баграт Уасил-иԥа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегь рахьынтәи, зегь реиҳа насыԥ змаз дреиуан, зегь реиҳа аразҟы змаз дреиуан, шәҟәыҩҩык, поетк иаҳасабала, убри аҟынтәи иахьатәи шәыхәмаррагьы, шәеицлабрагьы илашаӡа зегьы ирбар ҳҭахын, шәаргьы ишәзеиӷьасшьоит убри еиԥш амшра, аманшәалара. Иахьа «Еҵәаџьаа» даҳҭааит Баграт Уасил-иԥа имаҭа Леуан Миқаа. Ҳаиԥылоит. Абзиара шәымаз иахьа иалахәу ахәыҷқәа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьатәи аицлабраҟны абас шәхы ахьаашәырԥшыз. Исҳәарц исҭаху, аҩаӡара ҳаракны, абас адырра ду аарԥшны иахьыҟоу уи ахәыҷқәа рыдагьы рырҵаҩцәа ирыбзоуроуп, урҭгьы ҭабуп ҳәа раҳҳәап. Ҭабуп. Акыраамҭа цеит «Еҵәаџьаа» азыԥшижьҭеи ҳҭаара. Иахьатәи «Еҵәаџьаа» реиқәшәара ԥсыс иахоуп аилахәыра А-Мобаил. Аринахысгьы ҳрықәгәыӷуеит иҳацзаауеит ҳәа. Уажәы А-Мобаил «Еҵәаџьаа» рашҭаҿы. Лассы-лассы ҳаиқәшәалоит Иҵәраџьаа рашҭаҿы. Уаанӡа ԥшӡала!